Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал Аџьынџьтәылатә еибашьра амца Шыра иалаӡыз аҵеицәа нагақәа рацәаҩуп. Урҭ рахь иргәаладыршәон рҩызцәа. Тҟәарчал ақалақь Абжьыуаа рымҩаду ахԥатәи аҩнеихагыла аҟны еицызҳаз ԥшьҩык арԥарцәа ӷьеҩқәа: Леон иорден занашьоу Оҭар Гергиа, Автандил Гәарамиа, Аркади Абелов. Аԥсны афырхаҵа Зураб Ҷолокуа рыхьӡ анаунагӡатәразы аҭӡы аартын агәылацәеи аҭынхацәеи рыбзоурала. Ари ҳгәы ҭеижьҭеи акрааҵуан, акыр шықәсгьы иҵуан, аха, ну, алшарагьы ҳамамызт уиаҟара, аҭахра мацарала иузыҟаҵаӡом. Дыҟоуп ҳгәыла ҷкәынак Адис Геворкиан ҳәа Аҟәа, убри са сшәыдгылоит, са сганахьала ацхыраара шәысҭоит аниҳәа, ҳаргьы абра аԥара еизаҳган, иаҭахыз зегьы аахәаны ҽазыҟаҳҵеит. Иахьа Зураб Ҷолокуа Аԥсны афырхаҵа имшироуп. Уи азоуп иахьатәи амш иадҳәаланы изаҳҵаз. Ара ҳанхоит. Даргьы рыԥшьҩыкгьы ара инхон. Иреиӷьыз ҳаҷкәынцәа, ҳа ҳадвор аҟынтә иреиӷьыз акәымкәа, Аԥсны иреиӷьқәаз уҳәартә иалшоит абарҭ аҷкәынцәа рзыҳәан. Ҳгәылацәа зегьы абра инхогьы, иаанхазгьы, иалҵызгьы, Урыстәыла иҟоугьы, Аҟәа иҟоугьы зегьы ҳаидгыланы, иахьатәи амш абри алартә еиԥш ҳаицхыраан ҳалҳаршеит. Аибашьра алагеит ҳәа ҳтәыла ажәабжь анахыҩ, Тҟәарчалаа рҵеицәа ахақәиҭратә қәԥара абираҟ еицҿакны ишьҭырхит. Рҽеибыҭаны рыԥсадгьыл ахьчараз еицдәықәлеит шҭак аҿы еицызҳауаз гәыԥҩык аҩызцәагьы. Урҭ рахьтә Оҭар Гергиа Мыркәыла иультәи ажәылараан дҭахеит. Аркади Абелови Автандил Гәарамиеи агәыԥ Дади иаланы еибашьуан, иҭахеит Очамчыра ахақәиҭтәраан. Автандил ақырҭцәа зымҩа ркыз игәыԥ алахәылацәа рыхьчараан ихы изеиқәмырхеит. Уара уахьааӡаз угеи ушьхеи урымами уҭаҳәҳәаны. Абас аҳәоит афырхаҵа иҩыза иашьеи изыркыз ашәа «Уцәашьы мыцәеит». Уцәашьы мыцәеит, исҳәо иашоуп, ихаҵа. Умцабз хәыҷ ашәахәа иахылҵуа, иахагылоуп удамра. Бзиа иубоз ушьха дуқәа урҷаԥшьап уаҳара. Уцәа, дади, угәы рҭынчны, суҳәоит, дади, уԥсшьа, сашьа. Уи ашәа шԥеиҳәо? Ма дангәаҟуа, ма ибзианы дангәырӷьо, ус ами? Ацәанырра анеиуа, убри аҟынтә нас исҭаххеит исҩырц. Исымҩыргьы амуит, ус сгәы иаанагоит. Амузыкагьы ажәеинраала раԥхьа, нас, еицааит, аҩыџьа аҩбагьы еицааит. Уаҟагьы нас Аԥҭа ҳәа дыҟоуп, Ҷкадоу, уигьы сашьа иҩыза иакәын, уигьы уаҟа лыҵшәа еилагала ыҟоуп. Уҩыза ашәа ҟалеит, иит. Зегьы ҳаибаҟа дууп уи игәалашәара. Нас баша иҭамхеит ҳамҳәо, иахьагьы иргәалашәоит, иахьагьы иргәалашәоит ҳаиҵбацәа иаанхаз. Абираҟ заҳҭаз аԥхьа анагӡатә еиԥш иҟоуп. Иахьагьы ажәбоит, убри уҳәа, нас абаҟа аадыртит, ирхашҭӡом ҳашьцәа. Арԥарцәа иреиҵбыз, раԥхьатәи Тҟәарчалтәи аибашьыга машьына акомандаҟаҵаҩс иҟаз Аԥсны афырхаҵа Зураб Ҷалакәуа дҭахеит аиааира агара маҷк шагыз аҵыхәтәантәи ажәыларақәа руак аҿы. Иара ицеибашьуаз иҩызцәа руаӡәк игәалаиршәон урҭ ахҭысқәа. Практически получается, что на моих глазах вырос здесь во дворе у нас. Во время войны я его ещё лучше узнал. Потому что у нас были вечера, когда мы просто сидели, разговаривали. Но исключительно от чистой души человек был. Всегда старался никого не обидеть. И вообще сам по себе он был очень верующий. И каждый раз он нам говорил, когда перед боем, он всегда нам говорил: «Не переживайте, ребята, я за вас помолился». Всегда он об этом нам говорил: «Всё будет нормально, всё будет хорошо». Вот. И, ну, как вышло, за нас молился, а сам погиб, получается так. 16 августа, если я не ошибаюсь, вот последнее наступление, когда было, войска Абхазии, когда пошли освобождать города, у нас была задача поставлена зайти в село Цагера, освободить село и потихонечку продвигаться в сторону Очамчиры. Рано утром мы выехали, где-то часов, наверное, было 5, начало шестого утра. В общем, и зашли в Цагеру. До центра мы дошли, пехоту не пропустили, то есть практически получилось, что мы были оторваны от пехоты. Две техники, значит, впереди нас был танк, вот, позывной «Ласточка» было. И сзади мы были. Вышло так, что, в общем, мы попали под гранатомётный обстрел. Начали со всех сторон, и справа, и слева, со всех сторон начали по нас бить. Сперва били по танку, потом перешли на нас. В общем, три снаряда было выпущено, один срикошетил, второй ушёл мимо, а вот третий попал в цель, то есть попал прямо в башню, именно там, где сидел Зураб. Очень тяжело это вспоминать. Я когда подошёл к нему, я понял, что он уже не живой был. Он потом попытался выехать, но техника заглохла. Вытащить я его не смог один, очень тяжело было там. Такая ситуация была, что я один его не смог вытащить. Аҭӡы аартра иалахәын Тҟәарчал ауааԥсыра, иаӡәымкәа ажәа иаҳәон ргәалашәараҿы иаанхаз арԥарцәа рфырхаҵара аиҭаҳәаразы. Аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьны аҿарацәа абарҭ абыржәы иахьа иҟазгьы ирызҳарын, рҭаацәара ҟаларын, рхәыҷқәа ҟаларын, аҿакрын. Нас аԥсҭазаара убыс ауп ишыҟоу, абри аҵеира изыгхаз ыҟами, иаҳхашҭран ҳаҟаӡам, ыҟами ргәалашәара, арҭ есымша ҳгәаҟны иҟоуп. Ауаҩра злаз, ааӡара змаз рыԥсы сакәыхшоуп сара, ыҟами, агыларҭа бзиа Анцәа ирыҭ, абри иҟазҵаз, ыҟами, срыкәыхшоуп, Анцәа шәиныҳәааит. Сара даараӡа исцәыуадаҩуп урҭ рыӡбахә аҳәара, избанзар, Абелов Аркади, Гәарамиа Автандил еиԥш наҟ ирысҭахьеит сашьцәа. Саргьы сгәы хьаауеит даараӡа иахьҭахо ҳҵеицәа, аха сара сзыҳәан урҭ ԥсӡам. Избанзар, ирыхьчеит рыԥсадгьыл, иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра. Сара, Тҟәарчал иқәынхо ажәлар зегь рыхьӡала, аишьцәа, аиҳәшьцәа, анацәа зегь рыхьӡала исҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа, ҳашьцәа, ҳҵеицәа рыхьӡ каршәра ахьақәым, иҭабуп идуӡӡаны, рымшра шәыцзааит, ҳҵеицәа, ҳашьцәа, шәагымзааит ҳадгьыл Аԥсынра. Аиҳабыратәи абиԥара ажәа рымардоит аҿар. Ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Гәарамиа дзылгаз ахәбатәи ашколи актәи ашкол Зураб Ҷалакәуа ихьыӡ зху аԥшьбатәи акласси рҵаҩцәа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, афырхацәа, шәаԥхьа ҳхырхәоит ҳнарыгӡаны, шәара ишәгәырҽеит хәышҭаара амца, аԥсҭазаара ахҭынҵаны. Аибашьра иацу арыцҳарақәа иагьа ихьанҭазаргьы, хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа, аҩныҟа ахынҳәра зԥеиԥшмыз. Идырааигәаз, аиааира зыла иамбаз аибашьцәа қәыԥшцәа ргәалашәаразы иаартыз аҭӡы изызҳауа абиԥарақәа фырхаҵаратә баҟаны ирзынхоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс.